Sjór, grjót og þari gekk inn á stofugólf á heimili á Borgarfirði eystra í dag í miklu brimi. Aftakaveður var á Austurlandi og rafmagnslaust hluta dags. Mikil ófærð er enn á Norðurlandi og þar hefur rafmagnsleysi haft víðtæk áhrif á atvinnustarfsemi, húshitun og fjarskipti. Uppljóstrarinn í Samherjamálinu hafnar því að hann haldi frá fjölmiðlum tölvupóstum sem sýni aðra mynda viðskiptaháttum Samherja en birst hefur opinberlega. Þá hafi hann afhent héraðssaksóknara alla tölvupósta sína. Það stefnir í spennandi þingkosningar í Bretlandi á morgun. Forsætisráðherrann var í dag sakaður að fela sig í mjólkurkæli til að komast hjá viðtali. Á bænum Egilsstöðum í Fljótsdal er framleitt ýmiss konar góðgæti úr sauðamjólk en sú hefð er nánast gleymd. Gott kvöld, aftakaveður gekk yfir Austurland í dag og sjór flæddi inn á stofugólf íbúðar á Borgarfirði eystra. Stór hluti fjórðungsins var rafmagnslaus í 3 klukkustundir. Veður fór að versna mjög hratt á Austurlandi 6 í morgun. Við hittum á síðasta mokstursbílinn sem kom niður af Fagradal með ökumann sem hafði lent út af. Heldurðu að fara eitthvað í fjallvegina meir í dag? Ekki vonaði, nema bara dúr í, en... Það er bara ekkert ferða veður. Aðgerðastjórn almannavarna var opnuð á Egilsstöðum 4 í nótt og sendi bíla til aðstoðar ferðalöngum sem festu sig á Fjarðarheiði. Á Borgarfirði eystra var gríðarlegt brim. Sjórinn gekk yfir palla og heita potta við ferðaþjónustuna Blábjörg en líka inn í íbúðir í sama húsi. Sjór og fjörugrjót var á gólfum bæði í stofunni og í svefnherbergi. Þá gekk sjór yfir varnargarð á Bakkafirði og gámur gataði olíutank. Það var síðan 10 í morgun að rafmagn fór af öllu Austurlandi. Ástæðan er sú að í þessu veðri við ákveðið hitastig hleðst snjórinn á raflínurnar og myndar ísingu og það truflar kerfið. Starfsmenn Rarex sátu í aðgerðaherbergi sínu á Egilsstöðum og unnu að því að koma rafmagni á aftur. Hann þarf að keyra upp dísilvélina. Það leysti út sem sagt hjá Landsneti bíðalínan og fór rafmagni af Austurlandi. Starfsmenn í Netto á Egilsstöðum vissu ekki sitt rjúkandi ráð, enda viðskiptavinir í búðinni þegar hún myrkvaðist, meðal annars björgunarsveitamenn. Sækja mig bara nesti ef það verður eitthvað að gera hjá okkur í björgunarsveitinni í dag eða í nótt kvöld. Takk fyrir. Við þurfum að passa að halda öllu fristum okkar lokuðum, ekki vera mikið að vinna í þeim til að halda kælingunni góðri. Og svo verður bara dönd okkur, þangað til að vitum eitthvað meira betur. Að fjóðstofslína 2 fór út fyrir svona klukku tíma síðan. Þetta hluti að byggða línu kerfinu og pressbakka lína 1 var úti þá þegar á höfn. Þannig að það var til þess að Austurlandi datt allt saman út. Og við erum bara að senda núna mannskap upp á Hallástaðaháls þar sem að bylunin er til þess að gera vettvangskönnun. Og svo kemur bara ljós í framhaldinu hvað kemur út úr því. Rafmagn var komið á að fullu 2:30. Fjallvegir eystra eru enn lokaðir og þjóðvegur 1 einnig milli Hafnar og Víkur, en mjög hvasst hefur verið undir Vatnajökli í dag. Á Norðurlandi var vonskuveður í dag og mikið fannfergi. Þar hefur nánast allt farið úr skorðum vegna rafmagnsleysis, ófærðar og truflana á fjarskiptum. Snjó hefur kyngt niður víðast hvar á Norðurlandi og það er ekki síður erfitt að komast innanbæjar en á milli staða. Svona er ástandið á Akureyri og ljóst að þar er mikil vinna framundan við að moka götur. En fólk þarf að komast leiðar sinnar og þá er hjálp björgunarsveitar oft eina ráðið. Við erum að skutla heilbrigðisstarfsfólki bara heim úr vinnu og svo í vinnu þá sem þurfa að komast. Er þið búin að vera mikið í þessi dag? Þetta er búið að vera aðalverkefni okkar í dag, já. En þetta teljast kannski smávægileg vandræði miðað við allt það tjón sem fólk hefur orðið fyrir vegna veðurhamsins. Sjór hefur víða gengið á land eins og að Raufarhöfn þar sem þessar myndir voru teknar í dag. Rafmagnsleysi hefur haft víðtæk áhrif bæði á atvinnustarfsemi, húshitun og fjarskipti. Þá hefur hreinlega gengið erfilega ná í fólk á sveitabæjum og víðari dreifbýli. Óttistu eitthvað? Nei, í sjálfu sér ekki. Við bara... En maður veit aldrei með að fólk er búið að vera að fjarskipta sambandslaust og rafmagnslaust kannski í einhver tíma og á afskættum stöðum. Þannig að við viljum ná í þetta fólk og bara
ganga skuggum allt sér í lagi. Einna verst var ástandi í rafmagnsleysi á Siglufirði. Þar var farið að kólna í húsum en hitaveitudælur þar eru knúnar rafmagni. Þá var ekkert farsímasamband þar fram eftir degi. Þetta tókst að laga seinnipartinn í dag. En það var líka rafmagnslaust á Ólafsfirði, Dalvík, Grenivík og víðar. Og það farið að bera á vöruskorti í verslunum, bæði vegna rafmagnsleysis og ófærðar og svo hamstraði fólk vörur. Já, það var mikið hamstrað hérna bæði á mánudaginn sko. Þá var allt tæmt hérna og svo fengum við vörur í gærmorgun aftur. En nú eru þær bara að vera búnar. Og einnig var ekkert bakað í bakaríinu, þannig að við erum orðin brauðlaus í dag. Við erum orðin mjólkulaus, urðum það svona við þrjúleitið. En við höfum svona og áleg og svona það sem er svona tilbúin var að það er allt uppurið hjá okkur. Og Kristján áallar að rafmagnsleysi og truflanir á samgöngum muni vara í nokkra daga. Þannig að þetta verður ekki leyst á einum tveimur sólarhringum? Ég held ekki. Ég held að til dæmis tjónið á svona rafvirkjakerfinu og annað sé það mikið að þetta taki einhverja daga. Landsnet telur að það taki einhverja daga að koma rafvirkjaflutningum aftur í eðlilegt horf. Tjónið sem varð í óveðrunni í gær hleypur á 20 milljóna króna. Miklar rafmagnstruflanir urðu á nánast öllu landinu eftir að óveðri skall á í gær. Hátt í 20.000 manns voru án rafmagns þegar mest var. Eins og sjá má á þessu korti urðu truflanir á Vestfjörðum, Norðurlandi og Austfjörðum. Núna í augnablikinu erum við að glíma við Dalvík og svæði þar í kring. Dalvíkulína er úti og hún fór frekar illa, brotnuðu margar stæður í henni. Við erum búin að vera með rafmagnslaust á Sauðárkróki í allan dag. Og það eru þessi svæði sem við erum svona helst að einblýna á í augnablikinu. Við viljum líka vandræðum síðasta sólarhring með Húsavík og í morgun fengum við stóran hvell á Austfjörðum. Þar sem við vorum með Austfjörðu úti í smá tíma. En það er komið rafmagn á þar núna. Steinun segir að ísing hafi valdið miklum skemmdum á raflínum. Það svæði sem fór eiginlega verst út var frá Hrútatungu að Kópaskeri. Þar vorum við með gamlar litlar tréstöra línur sem fóru frekar illa. Og okkur telst til óstaðfest að það sé yfir 30 stæður sem eru brotnar. Notast verður við varaaflstöðvar á meðan viðgerð stendur yfir. Steinun segir að það muni taka einhverja daga að koma raforkuflutningum í eðlilegt horf. Þetta er í raun og veru, ef maður horfir á söguna, einn erfiðasti sólarhringur í sögu Landsnets. Það er langt síðan, 10-20 ár sem við fengið eins viðamiklar og viðamiklar truflanir á flutningskerfinu okkar. Hún segir að tjónið sé verulegt. Við vitum að þetta er töluvert mikið tjón og mun líklegast hlaupa á einhverjum 20 milljóna. Við ætlum aftur norður yfir heiðar og hitta fyrir Ágúst Ólafsson sem er í stjórnstöð vegagerðarinnar á Akureyri. Ágúst. Já, það passar. Það er ekki bara mikið rafmagnsleysi. Heldur eru flest allir vegir á landinu ófærir og hafa verið nú síðast sólarhringinn og það býða vegagerðarmanna mikil verkefni. Sigurður Jónsson, hvað hefur getað gert í dag? Í dag hefur við nú aðalega bara verið að fylgjast með og fara í eftirlit. En náttúrulega allir vegir meira minna hálfófærir, kólófærir. En sjáuð þið eitthvað núna, hvenær verður hægt að byrja að vinna á þessu? Ja, við stefnum á að fara bara snemma í fyrramáli, að reynsa fyrst allar aðalegir og síðan svona hérasvegi framhaldin á því. En það mun taka langa tíma að klára allt saman og opna vel? Já, mun örugglega taka alla morgun þannig að gera svona helstu vegi færa og síðan marga daga að hreinsa upp snjóin og mok út rauningum og verka upp á vegum. Og... Færðin á Austurlandi var heldur skárið þó að vera sér vontar. Við sáum að það var byrjað að moka á Vestfjörðum en þannig að Norðurlandi er kannski svona mest eftir þar. Já, bara allir vegir. Alveg frá Þórshöfn og alveg Holtavera heiði, yfir Holtavera og Vestfjörðir. Alla þess að við áttur að moka. Það er nefnilega það við heyrum það eru mörg og mikil verkefni framöndan út af þessu miklu óverði sem að nú gengur yfir. En ég held að verðum sér að slota hér allavega og við vonum að þetta lagist í nótt. Já, þakka þér fyrir það Ágúst Ólafsson á Akureyri. Heimamenn í Árnessýslu segja illviðrið eitt af versta sem þeir muni eftir. Strandaglópar í Grímsnesinu sá ekki framfyrir vélarlífina á bílsýnum og heimamaður var hálftíma að fara 300 metra leið. Viðbúnaður hér á Vesturlandi var mikill eins og annan staðar en ekki fór jafn illa og óttast var og útköll viðbragðsaðila voru færri en við horfði. Þrjú snjóflóð hafa þegar fallið í dag, tvö í Súðavíkurhlíð og eitt í Langadal.
Í Vesturbæ Reykjavíkur var talsvert fóktjón og áttu björgunarsveitir fullt í fangi með lausar þakplötur, tré sem rifnuð upp með rótum og brotnar rúður. Í Vestmannaeyjum mældust 52 metrar á sekundu í kviðum. Þar varð mikið eignartjón til að mynda fórklæðning af norðurhlið fiskimjölsverksmiðunar. Þá var 20 milljóna króna tjón á Hótel Selfossi þegar þakdúkur flettist af. Þegar veður ofsinn gekk niður í Grímsnesi var að mörgu að huga. Það er náttúrulega talsvert svona ófærðar aðstöð þar í nótt, verið að smala saman ferðamönnum og fólki í bílum sem komst ekki lengra eða treystu sér ekki til þess að fara lengra. Og núna erum við að reyna að fjarlæga þessa bíla til þess að liðka fyrir snjórunnstækjum. Og þessi hefur ekki séð sér fært um að komast lengra og stoppa hérna á miðjum veginum. Ef þið getið lýst fyrir mig aðeins, veðrinu í gær? Það var bara klikkað, einu orði. Hvernig þá? Bara sást ekki út augum, ekkert ferðaröðu þannig. Hefur þú upplifað svona áður? Já, ég kann þetta. Kannski ekki svona slæmt en eitthvað líkingu. Það tók mig bara hálftíma að komast hérna 300 metra hérna. Frá þessu húsi út í félagsheimili og það var bara heilmikið mál. 12 ferðamenn gistu í fjöldahjálparstöð á Borg. You can't say the end of your bonnet when you're in the driving seat. You can't say the end of your car. You've just got to slow down and just, there's nothing you can do. Was it scary? A little bit. Eins og við sáum það hafa björgunarsveitir landsins haft í næga að snúast undanfarið 1.5 sólarhring eða svo. Hjá mér Jón Svanberg Hjartarson, framkvæmdastjóri Landsborgar. Hann hefur líka haft í nógu að snúast. Jón Svanberg, hversu mörgum útköllum hafið þurft að sinna? Þetta er nú svona núundu kvöldir, þetta orðin 760 verkefni sem að sjálfboðilega björgunarsveitin hafa sinnt síðastliðin sólarhring. Og alltaf við séum ekki að tala svona 780 manns sem hafa komið að þessu frá björgunarsveitin með einum öðrum hætti, að frátöldum öðrum viðbragðsaðilum. Má ekki raun happ heita að enginn hafi slasast með hversu mikill köllur þetta var? Já, þetta er náttúrulega gríðarlega mikið og mörg og krefjandi verkefni en það sem að kannski er líkillinn í þessu er að almenningu fór eftir þeim tilmælum sem að voru gefin út og við bara sæðlar undirbyggu sem við mjög vel, við vorum mjög samhæðir. Þannig að þegar þetta kemur saman og smellur og þá gengur vel. Hversu stórt er þetta samanborið fyrir kvelli undanfarin ár? Þetta er náttúrulega bara mjög stórt og eins og hefur komið fram í fréttum mjög svona gríðalegur vindstyrkur, eitthvað sem að menn kannski þekki ekki mikið sko. En þegar þetta nær yfir svona stór landsvæði og í svona langan tíma þá verður þetta mjög umfangsmikið. Voru einhver útköll erfiðar en önnur? Nei, sko, þetta er náttúrulega kannski mestanpart, ef við getum orðað svona hefðbundin óveðus útköll og fóktjón sem betur fer nær slysa laus. En það sem er náttúrulega krefjandi í þessum aðstæðum er það að fólk er fyrir utan það að vera að standa úti og vinna í kolbrjálugu veðri að þá þarf fólk stöðugt að vera tánum varandi bara eigið öryggi og þeirra sem eru í kringu það, þannig að það er álagið. Takk fyrir þetta Jón Svanberg og við látum þetta vera að loka orðin hér að mala hraða. Já, takk fyrir það Magnús Geir. Það Theodór Freyr Hervarsson, það er spáð gríðarlegu frosti á næstu dögum. Þetta er ekki starf þeirra sem að þurfa að moka snjó eða gera við rafmagnslínur. Nei, og ef að horft er áframhaldandi rafmagnstruflanir, sko, þá er náttúrulega verið að kynda líka, sko, og með auknu frosti þá eykst þörfin á kyndingu húsa. Mm-hmm. Þannig að þetta býður vissulega upp á vanda, sko. Hvað er mikið frosti innum að tala um? Já, við erum að tala um þegar við erum komin inn á föstudag og inn á helgin, sko, þá verður þetta hæglega í innsveitum í kringu 15 stiga frost, sko. 7 til svona 10 út yfir ströndina, þannig að þetta er hart frost getum við kallað þetta. Já, það er kalt næstu daga. Kalt næstu daga. Takk fyrir það að þú fenn nánar yfir þetta að loknum íþróttum og eftir. Að öðrum málum. Jóhannes Stefánsson, fyrrverandi starfsmaður Samherja, segir að hinga til hafi aðeins verið birtir þeir tölvupósta sem tengist beint vafasömum viðskiptaháttum Samherja í Namibíu. Hann hafnar því að verið sé að draga upp einhliða mynd af viðskiptum Samherja eins og stjórnendur fyrirtækisins hafa haldið fram. Ég get bara sagt að hérna öll mín gögn og póstar ég er búin að afhenda þau bæði til hérna héraðssaksóknara og rannsóknaraðili í Namibíu og gerði það náttúrulega bara í Namibíu á síðasta ári. Mm-hmm.
og þeir póstar sem voru birtir voru bara þeir póstar sem fyrst og fremst snúa að þessu máli og það verða birtir fleiri póstar og mér finnst að þetta kannski bara líka vera þá ágætt að Samherji sýni þannig vilja að þeir ættu þó bara afhenda alla mína pósta til héraðssaksóknara og þá frá 2011 þegar hann byrja að vinna í Namibíu. Þeir eru svona að ýja því að þú sért að halda eftir einhverjum tölvupóstum gagnvart fjölmiðlunum og Wikileaks og sem að sá sannir eða sýni fram á einhver aðra mynd en dregin hefur verið upp í fjölmiðlum. Ég bara stenst ekki sko en ég minn eins og segi þeim náttúrulega velkomið að reyna villa fyrir fólki og svoleiðis en, en rannsóknaraðilar og Wikileaks er líka með alla mína pósta. Rætt verður við Jóhannes Stefánsson í Kastljósi klukkan 19.35. Um 20 manns voru handteknir víðsvegar í Danmörku í dag grunaður að skipuleggja hryðjuverk. Húsleit var gerð á 20 stöðum. Fólkið verður leitt fyrir dómar á morgun. Lögregla ætlar að fara fram á gæsluvarðhald yfir að minnsta kosti hluta hópsins. 6 af 12 lögreglu embættum Danmerkur tóku þátt í aðgerðanum í dag á Sjálandi, Fjóni og Jótlandi. Yfir lögreglu þjónninni í Kaupmannahöfn sagði á fundi með fréttamönnum síðdegis að fólkið yrði ákært samkvæmt lögum hryðjuverkastarfsemi. Boris Johnson, leiðtogi breska íhaldsflokksins og forsætisráðherra var í dag sakaður að fela sig í mjólkurkæli til að forðast viðtali í vinsælu morgunþætti. Þó töluverður munur sé á fylgi tveggja stærstu flokkanna stefnir í spennandi þingkosningar í Bretlandi á morgun. Boris Johnson hefur tekið þátt í ýmsum uppákomum síðustu daga. Í dag tók hann daginn snemma í Yorkshire, þar sem hann brá sér í hlutverk mjólkurpósts. Þar beið eftir honum fréttamaður frá einum vinsælasta morgunþætti Bretlands. Could you talk to Piers and Susanna for me? I'll be with you in a second. I'll be with you in a second. Yeah, I have an earpiece here in my hands, ready to go. Right, he's been taken inside, into the freezer. Johnson eini leiðtoginn sem hefur ekki mætt í viðtali á þættinu. Það var hann einni sá eini sem fór ekki viðtal hjá Andrew Neil á BBC, sem þekktur fyrir að ganga hartað viðmælendum. Íhaldsflokkur Johnson og verkamannaflokkur Jeremy Corbyns hafa verið ráðandi í breskum stjórnmálum. Frá 2001 til 2010 hafði verkamannaflokkurinn töluvert fleiri þingsæti af þeim 650 sem standa til boða. Í kosningunum 2010 tók íhaldsflokkurinn fram úr og samkvæmt nýjustu og jafnframt síðustu skoðanakönnun YouGov nær Johnson hreinum meirihluta í kosningunum á morgun. Það þó alls ekki víst. Kjördæmin eru 650 og öll einmenningskjördæmi. Það þýðir aðeins einn frambjóðandi nær inn á þing. Í þó nokkrum kjördæmum ríkir mikil óvissa niðurstöðuna og stefnir því í ansi spennandi kosninganótt á morgun. Og nú í jólasveina. Stekkjastöður kemur til byggða í kvöld samkvæmt jólasveina dagatalinu. Hann sólginn í sauðamjólk og vill sjúga ærnar eins og segir í kvæði Jóhannesar frá Kötlum. Kindunum á Egilsstöðum í Fljótsdal var heldur ekki sel þegar að mjaltavél var keypt á bæinn. Í dalnum er nú framleitt ýmislegt góðgæti úr sauðamjólk, sú hefð var nánast gleymd. Sko, ég núna að setja ostin sem ég framleiti í gærs í saltpakli, af því hann þarf að geymast þar nokkra klukkutíma. Svo tek ég hann út eftir til að setja hann í minna saltpakli til að geyma hann. Ann-Marie Slutz kom til Íslands fyrir 4 árum og veitti því athygli að hér væru margar kindur, en hvergi hægt að kaupa sauðaost. Nú framleiðir fyrirtæki hennar sauðagull vörur í Végarði í Fljótsdal. Sauðamjólk hún er miklu næringaríkara. Það þýðir að hún á miklu meira þurrefni. Það er feiti, prótín og allt það. Þá þarf ég minna mjólk til að gera meira ost. Ann-Marie nýtti styrk úr uppbyggingarsjóði Austurlands og framleiðnisjóði landbúnaðarins til að kaupa mjaltavél. Ærnar eru bara mjólkaðar á vorin og haustin og fara á fjall þess á milli. Sauðakind á Íslandi eru alls ekki vön á að vera snertað mikið þannig að það tók svolítið tíma að venjast þeim. Kindur sem hafa verið í mjaltir áður eru svona aðeins að venjast. Maður þarf að vita að það kemur ekki svo mikið mjólk úr þeim. Það er líka á því íslensk kindur eru ekki til að mjólka. Það er auðvitað eitthvað sem maður þarf að hugsa í framtíðinni að rækta svona mjólkurkindur. Mjólkurkindurnar eru á Egilsstöðum í Norðurdal í Fljótsdal og þær fara upp í sérstakan mjalta bás. Hann nýtist líka stekkjastaur því greið með staurfætur. Nú reyndar lítið í júrum og mjólkin öll geymd í fristi. Sko, ég vona nú að hann kemur ekki í fristikistinu minni
af því ég þarf að fá mjólk til að gera ost, en hann má endilega fá eitthvað úr ertnar. Sauðamjólk, hún er með svona sætt bragð og það gerir líka að hún á góða hérna, eiginleika til að vinna með hana í svona dessertvöru til dæmis. Ég veit að það er fólk á Íslandi sem er að gera eitthvað úr sauðamjólk bara heima fyrir sig sjálfur, en það var líka van að mjólka ær fyrir svona 100 ár. Og mér finnst að það er alveg vannýtt möguleiki að gera eitthvað úr sauðamjólk. Við skulum sjá hvað hæst ber í íþróttum kvöldsins hjá Einari Erni Jónssyni. Aron Einar Gunnarsson vonast til að snúa aftur á fótboltavöllin í byrjun janúar eftir ökklaaðgerð. Hann segir íslenska landsliðið staðráðið í að komast aftur á EM. Ég er byrjar að hlaupa út á grasi og bara það gengur mjög vel eins og er að díla við þetta og að bara koma sig í formnú. Þórir Hergeirsson og norska kvennalandsliðið komust í dag í undanúrslit HM í handbolta í Japan. Rússland, Holland og Spánn eru hin þrjú liðin í undanúrslitum. Og heimsmeistaramót félagsliða í fótbolta hófst í dag í Katar. Helstu atriði fréttanna í kvöld. Sjór, grjót og þari gekk inn á stofugólf og heimili á Borgarfirði eystra í dag í miklu brimi. Aftakaveður var á Austurlandi og rafmagnslaust hluta dags. Mikil ófærð er enn á Norðurlandi og þar hefur rafmagnsleysi haft víðtæk áhrif bæði á atvinnustarfsemi, húshitun og fjarskipti. Uppljóstrarinn í samherjamálinu hafnar því að hann haldi frá fjölmiðlum tölvupóstum sem sýni aðra mynda viðskiptaháttum samherja en birst hefur opinberlega. Þá hefur hann afhent héraðssaksóknara alla tölvupósta sína. Það stefnir í spennandi þingkosningar í Bretlandi á morgun. Forsætisráðherra var í dag sakaður að fela sig í mjólkur kæli til að komast hjá viðtali. Á bænum Egilsstöðum í Fljótsdal er framleitt ýmiss konar góðgæti úr sauðamjólk en sú hefð er nánast gleymd. Næstu fréttir okkar eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn er auðvitað uppfærður allan sólarhringin og við minnum einnig á það er hægt að horfa á þennan fréttatíma í Rúvarpinu. Verði sæl. Færðu milljón í sokkin í milljólaleiknum. Vertu með Lotto, Víking Lotto og Eurojackpot. Þýsk gæða heimilistæki frá Boss og Siemens. Fjöldi tæki á jólaverði. Komdu og gerðu frábær kaup fyrir jólin. Umboðsmenn land allt. Smit og Norrland, Nóatúni 4. Fáur blá. Allt sem dreif